らの割とシリアの大使から電話ありまして、今日自分はいいからぜひシリアの大使のお話を聞いてくださいと、こういう電話でした。で、突然変わってきたんですけども、彼女に電話したところ、ぜひということなんで、今日は来ていただいたんですが、めったにない機会です。で、私たち日本人は、一方的なメディアの報告とかですね、新聞読んでて、判断してるんですが、実はシリアとしてもいっぱい言いたいことがあると思うんですね。そのことを私たちは真剣に学びたいと思います。Thank you much. Please talk freely and I will translate on the spot. Really? Okay. So English. Okay, English. Not Arabic. So I am very happy to meet you here and really very happy to speak with educated, high educated people. Especially I will speak about something which I learned at university level. As I did my diploma as well as my master's degree in international relations and political science and international law. So this is the field which I really like, and also this is why I am happy to see also educated people to speak to the professors and also all of you. So politician people also and all of you. Okay. 今日ですね、皆さんの前に立って嬉しいと。で、今日はどういう方々が来られるんですかって言ったら、学者さんも多いですしね。で、かなり教育レベルの高い人が多いと。で、社長さんもいっぱいいますし、学生さんもいるということで、非常に喜ばれてますと。で、彼女も、修士課程出たり、国際政治だとか哲学だとかですね、国際関係論、経済というものを熱心に勉強してきたので、今日はそういう観点からね、皆さんと、分かち合えることは嬉しいかなと。Okay? So, in fact, I want to speak about the situation in link with also the theories, the political theories, or with the thinking of political people. So, what I want to speak about, I don't know if you have heard about the responsibility to protect this concept, and how the U.S. and other its alliances of the countries in our region or also other regions try to deal with our case in line with responsibility to protect. ですね、今日はね、お話しするのにあたってですね、国際、政治のね、理論だとか、セオリーだとかですね、それから関係論だとか、特に責任問題っていうね、で自分たちには、大変そうなんですけど、自分たちを守る、防御するという責任があると。で、現在の、シリアの、状況ですね、状況と国際政治の理論だとか、セオリー的なこと、バランスだとか、そういった観点からですね、今日は特に責任問題ということについてですね、焦点を当ててお話ししたいと思っています。So actually when as you have heard about the Libya case as well as Afghani case also, they dealt with this situation in accordance to responsibility to protect. Afghanistan, you said. Afghan as well as the 過去の例としてですね、リビアとアフガニスタンのケースがありますと、こういった前例に照らし合わせながら現在の状況を考えてみたいと思います。So, I should say something a little bit about the responsibility to protect in order to understand the three pillars which responsibility to protect consists of. So the first pillar, it speaks actually about the state responsibility to protect its population, its civilian people, from four kinds of crime, which is aggression, war crime, crime against humanity, and genocide. So these kinds of crimes, the responsibility to protect is established for these four kinds of crimes. まずですね、守るということについて、程度がありますねと。
要するにそのプロテクトを防御しなきゃいけない状況があって、で防御する責任が発生してくると、その時に犯罪の、形としてはですね、一つには、you have mentioned the four categories. First one is aggression. 攻撃ですね、攻撃的になること。And the second one? War against humanity. それから人道に対する戦い、戦争というものですね。And genocide. ジェノサイド、これは虐殺ですね。全員皆殺し、ジェノサイド。And war crimes. War crimes. それから戦争、犯罪、実際に戦争を起こして犯罪を起こすと、こういう4つの段階がありますね。So this concept, it is only for such kind of crimes, these 4 crimes. So they start in our case saying that our government committing this kind of crimes, genocide, crimes against humanity, and also aggression, war aggression, and also the government. Yeah. So this is the speech, I mean, of the U.S. and certain countries. They accuse my government. これは今ね、例えばアメリカ政府が、シリア政府に対して、あなた方は戦争の犯罪行為として、人道主義に反することを犯したね。それからジェノサイドをやったね。それから戦争を、内戦を起こしたね。こういうものを一つ一つ取り上げて、アメリカがシリア政府を責めました。Okay. In fact, in my country, even at the beginning, we don't have such crimes. However, they want to, they empower the armed terrorist groups who are inside and who support them and send them to my country in order to commit such crimes, to accuse the government as well as to say that responsibility to protect should be also, or our case should be dealt in line with. Do you mean America was founding country sent these people inside your country to identify? They support them. They give support them. Okay. Because the counterpart. The enemies. Okay. 今ですね、言われたのはアメリカとか、それに友好国がですね、実際にその内部における反対側の、反政府側に武器を送ったり、そういう事実を逆に確認をさせたりね。で、実際は私たちの判断としては、その当時はそういうものがなかったにもかかわらず、そういう証拠作りを一生懸命やったんだと、勝手にやっていったと。で、戦争があったかもあるように仕向けていったということを今言っています。You know, the policy from USA. However, for example, from Turkey, because we have our good relationship starts to be complicated in order to achieve a success for this hidden agenda. I see. So previously, the relationship between the two countries, Turkey and the other countries, okay. But because of that, they have twisted the situation and then make them enemy to your country. To let them, to let these people go inside my country from their borders and to support them from that side. でトルコとね、シリアの間、いろいろあるんですが、今敵対してますけれども、前はね、そういうことなかったんだと。でそれを意図的にですね、いろんな人が入ってきて、けしかけて、そういう戦いをお互いに歯を向くようなね、形に持ってきたんだというようなことを言ってますね。So the financial support actually also comes from certain countries, Arab countries, from our region, which is like Saudi Arabia, Qatar, and also UAE? No, Saudi Arabia, Qatar, and the third country, something like UAE? Certain Gulf countries. Gulf country, okay. The counterpart, they are supporting, okay. 具体的な名前出していいのかどうか言っちゃいますけれども、サウジアラビアだとか、カタールとかね、湾岸諸国のいくつかが、反政府側のところに、お金的にね、ファンド的に支援していったと。そういうことですね。So these terrorist groups, most of them
80 to 90% of these groups are from Al-Qaeda, from Jabhat al-Nusra, those who are fighting inside my country. で残念なことにね、アルカイダとか会見いますよね。その連中に、資金を渡してですね、カイダ同士で、戦争を起こしたりね、どんどんこう武装化していったり、そういうふうなトラブルをね、どんどん起こさせるように、仕向けたんじゃないかと自分たちは疑っていますと。You know, at the beginning, there were certain populations from our country also. They, you know, the simple people or those people who has no idea about political hidden agenda. So they convinced them that you should speak, you should also... minority groups, exactly. Different races. They have poor education, they are poor people. So they convinced them, as you know, at that time everyone speak about spring, Arab Spring. So they think that, okay, so now it is the freedom, the democracy, you know, they play... That is also the Kurd is also included in that? Kurd. It's also included. It is like, you know, we are no, it is I don't want to speak about any certain actually population, but it is normal people. We are mixed, you know. It is really, we are mixed. 実はシリアっていうのはですね、トルコから一時期やっぱりモンゴルからね、征服されたり、もう今クルド人もいますし、アラブ人もいるし、アラブもシアとかスニアとかいろいろ分かれてるから、もうぐっちゃぐちゃなんですね。で、本来ならば静かにみんな暮らしてたのに、アラブの春、ね、それからジャスミン革命、ああいうものが出てきたことによって、いろんな人が本当は普通に静かに暮らしている人たちにもっとお前たちもっと声を上げろと、もっと叫べと、自分たちの自己主張をしなさいよっていうことをどんどん言い始めてお金を出していくもんだから、みんながそういうね政府転覆の考え方になっていったし、自分たちはなんかひょっとして損をしてるんじゃないかと、長年マイノリティでやっぱり貧しいし、もっとちゃんと声を上げてねやるべきなんじゃないかなっていう、そういう思想を植え付けていったっていうことですね。Okay? So in order to have also Syrian population, they try to convince these few people like we should have a revolution, you should have your rights. And as such, but the main of these groups, the high percentage of these groups actually are from, as I mentioned, from Al-Qaeda and Jabhat al-Nusra and other extremist people. 実はですね、人口的にはね、今の政権の反対のグループが多いんですね。やっぱり 90% が多い。で、そういう人たち貧しいから、そういう人たちに鼓舞していってね、あなたともっと声を上げてね、アラブの春を起こしなさいよと。もっと今のこういうタイミングを捉えてね、やっぱり自分たちが天下取ったらどうだっていうようなことを周りの国が言い始めたんですね。それでますますその火のないところに油を注がれたみたいなね、そういう火の中に油を注がれたみたいな感じで燃え始めたんだと。だから本当は静かに平穏に暮らしてた国がそうなっちゃったということですね。これはなんかね、初めて聞く話ですね。そういう見方があるということですね。Okay? So they start such acts and they immediately accuse the government. I see. And the Human Rights Council, because it is the main body to deal with such crimes, with the human rights. So they start at first dealing with our issues under violation of the human rights. 今のはですね、人道主義、というものをね、もうちょっと、政府の非難を始めさせたということですね。で、あなた方はもっともっと人道的にね、ひどい目に遭ってるんだから、よく見ると、もうちょっと声を上げてね、政府を非難して、もっと反人道主義的なことはやめろっていうことを政府に言いなさいよっていうことをどんどんやってきたと。それでおかしくなったんだっていうことです。So as such, they said, okay, this is the responsibility to protect because there is such four kinds of crime. Even it is not committed by the government, but of course
they accuse the government, and the media. Most of the Western media funded by the USA and other alliances countries. 実際問題としてね、欧米のメディアっていうものは、アメリカ資本だとか、いろんなユダヤ資本だとか、オイルマネーだとか、そういう大きなお金持ちが牛耳ってて、でいいように書かしてると。それで、人道主義的に、シリア政府は間違ってるんだから、しかも4つの先ほどの犯罪行為をやってるんだから、特に人道主義的なことに反してますよね。だから攻めろっていうことでね、メディアを上げて、そういう色調になってですね、そういうトーンでどんどん攻めていったわけですよ。だからシリアとしては、これに対して防御をしなきゃいけないということになっていったんだと。Then we can come to the next pillar, which is very important to developing countries. This pillar speaks about the international community should support the efforts of the affected government in order to shoulder their responsibility and to protect their populations. So, however, if we want to look at this second pillar, what did the international do for us? We informed them, we sent so many letters informing them that we have terrorist groups. We have terrorist groups. So we are asking them, please fight these groups in line with your obligations under international obligations. ですね、貧しい国を先進国は助けなきゃいけないと。で大体が貧しい国っていうのは人道主義に反している行いが多いから、そういう論調であなたの国もそうでしょうと。ところが、今おっしゃったのは、シリアの国の中にテロリストだとかアルカイダと結んだ連中がいたり、そういう連中がいるんだから、その連中をね、あなた方の判断基準でもって最初に取り締まるのが先だろうと。それをしないでなんで私たちを責めるんでしょうかっていうのが、大使の理論ですね。確かにそういうのにあると思いますね。一般的には世の中は進歩していくわけだから、貧しい国があったらばおかしなことがなされていると。それは人道主義に反するから、それを直しなさい。だけど自分の国にはテロリストがいてぐちゃぐちゃしてんだよと。まずテロリストたちを何とかしてよというのが関するの言い分ですね。はい。So instead of giving the support to the government in order to assist them shouldering their responsibility, they start to empower the terrorist groups. They said, no, this is not terrorist groups. Those are civilians. Those are Syrian population. They don't want the government and the system of the government and also the policy of the government. So, okay. ですね、今ね、他の国、欧米をはじめとしてね、他の国はその人たちはテロリストを認めないと。ね。この人たちはシリアの人々であり、人口の人々で構成するメンバーであり、シリアの人々であると。別にこの人たちは過激派でもテロリストでも何でもないと。自分たちは欧米は判断するよと。だから悪いのは政府の方じゃないのということを言っていると。非常にコンプリケートだけど、要するにそういうことですね。So as such, they armed the terrorist group and they give them the full financial and also the logistic support. And if you have seen also the YouTube or other UN, you can also see them how they teach them how to fight in the camp. They went to Turkish camp as well as Jordan camps in order to empower these people against the government. こういう反政府軍ですね。この人たちはトルコの中にいたり、あちこちにいるんですけども、そういう人たちに武器を与えて、それからお金の、資金の援助をして、それから YouTube だとか Facebook だとか、そういう近代的な方法も使わせて、それで宣伝して、悪いのは政府だから、みんなこの際立ち上がって
おかしな政府を転覆させようと。そうすれば戻ってくるよと。だけどシリアの政府から見た場合には、その人たちこそが確かに自分たちの同じ国民だけど、自分たちを内包しているテロリストであると。こういうふうな認識の差があるわけですね。Okay. So they did actually that because they want to say, okay, we finished the first pillar, then the next pillar, which is providing assistance, does not work. So they say now we should go to the third pillar because the situation is still critical. And yeah, so they said now we should go to the third pillar. The third pillar, which speaks about also the role of the international community to protect the population from such four kinds of crimes when the government do not shoulder their responsibility intentionally. In purpose. ですね、今その第1段階終わって第2段階目もあんまりうまくいかなくて3番目の段階に入ってきたんですね。これは国際社会に対してですね、国際社会を巻き込んで、その人たちの世論というものを使いながらね、これからどうやっていこうかという方向性を示していこうと。でその段階に来てますと。でその方向っていうのは、実はシリア政府が悪いことしててばっかしてて、それを転覆させようっていうね、そういう算段で来るから、非常に今その責任の取り方っていうかね、その4つの犯罪のその結論というものは全部国際社会を巻き込んでシリア政府を今追い詰めていこうということになってるんですと。Okay? And according to this third pillar, the international community should work collectively in order to protect civilians. In accordance to Chapter 6 of the Security Council, the United Nations Charter, and if it also fails with Chapter 7. So Chapter 6 speaks about to find peaceful means with humanitarian, diplomatic means. So in order to solve the problem. 今ですね、国連のチャプター第6条というところは、これはなんかいろんな方法でね、みんなを英知を集めて、人道主義的にそういうものができないように戦争人々を救うためのね考え方でいろいろ手を打っていくんだけど、それが有効じゃないとなった時には今度は第7条に入っていくと、この7条がかなり厳しいものだと思います。What is the content of the chapter 7? Yeah, now chapter 7 speaks about it is not necessary to in a peaceful manner, but by force. By force. で、第6条まではですね、平和的な解決方法を、国際社会がうまく活用しながらですね、人々を助けるとか、そういうことで、いろんな手を打つわけですけども、それができないときには、いよいよ暴力に訴えて問題を解決しようと。今ここに差し掛かっていると思うんですね。So now we are entering into the 7th chapter. But in all cases, whether it is peaceful means or by force means, should be goes with full respect to UN Charter. I see. The purposes and the principles of UN Charter. I see. その平和的に解決するなり、暴力的に解決するなり、すべては国連の決議というものを待たねばいけないねと。で、安保があるんですけれども、それは当然安保理事会がありますけれども、そこには必ずね、シリアに対して、シリアの味方は中国とソ連ですね。それ以外はみんな反対なんですけども、そういう状況に入りつつあると。Okay? So, this is the reason why, so the third chapter is divided to according to 6 and 7 chapters. If we want to speak about chapter 6, which means peaceful means, solution, they start, the international community should think about this means in a peaceful manner. So, and they start to, they first
send the Arab group, a team of Arab group in order the Arab League. Arab League. It is a team from them in order to investigate and see if there is really such crimes and if the government also do such. They have done already. Yeah, they already did, and then. There is a mission from UN, United Nations, Akhdar Ibrahimi, and also Kofi Annan, and also those two missions, when they want to support their report to the United Nations, they said no, and also they did not accept, and they did not let them coming back and continue their work, because these two reports acknowledge the work the military and terrorist groups of the military groups, because they acknowledge them. You know, first the Human Rights Council only speaks about the government. The government accused, the government killed. I see. Now they found out terrorists also killing. That's it. This is why they don't want these peaceful means also to success. So they start to also put the pressure on the UN mission and also the and they did not accept for example, Arab group team to go to the Security Council and present their report, their results. ですね、これちょっと分かりにくいところもあるんですが、その今ね、その平和的な解決な方法ということなんですけども、今まではシリア政府だけがその人々をやっつけてたと。ところがアラブの連合の人たち、湾岸諸国の人たちがチームを組んで調査に行きました。で、国連の方も調査に行きました。で、結論としては彼らが見つけたのは、いや、テロリストは本当にいたと。で、テロ的な活動もしてましたと。で、こういうことが分かったから、国連ではそのレポートをなかなか受けられないと。なんとなれば、そこにテロリストがいたっていうことを言ったっていうことは、またおかしくなっちゃうから、そのままほっとけっていうことで、戦争が継続されたと。So am I right? Because of they have found out the existence of the terrorists and they are attacking. That's why the United Nations they cannot take that. Yeah, exactly. Okay. And it is not only these two groups missions. Also, if you recall, Geneva 1. Also a humanitarian mission, because United Nations still now are working. We were at the beginning, we were cautious. We don't want the situation happened in Iraq to be also in our country. No. But later on we said, okay, we will also work with the United Nations in a peaceful manner in order not to let them deal with our case in force, by force. このことはあんまり日本のメディアとかテレビでは言われなかったですね。今言われたのは、今のそのアラブの連合の調査団だとか、国連の調査団だとか、その他にも調査した人がいますと。それは人道主義的のグループだとか、ジュネーブから派遣された人たちがやっぱり調査したら、国内の中でやっぱりテロリストがやっぱりこう理不尽な形で政府を攻撃していると。で、この事実っていうものがね、あんまり私たち聞こえてこなかったけど、それがあったわけですね。だから今シリアの方ではちゃんと国連の決議を取って国連が認めたことに私たちも従うから、それをちゃんと出してくださいと。で、国連がどうぞ皆さん国連で一生懸命いろんな証拠を集めてですね、その場で議論して真実は何かと。で、その結論に従うじゃないかっていうことを言われています。Okay. And lately also, I think all of you heard now about the using of chemical weapons in my country. So when they found that all of their efforts
to accuse the government killing its people, and then also affecting or causing the humanitarian crisis when they failed in finding concrete evidence, or when they felt that now the international community start to recognize the truth, they worked on chemical weapons. They also support these terrorist groups again with certain material of these chemical weapons. Even if they keep giving them this support, financial support, and also and because now they are very powerful inside Syria. Why they are powerful? Because when they are in any area, because the government don't want to kill civilians, so they consider that this area also has civilians, and we are in very difficult situation because we know the USA and the other alliances are watching the situation, and they want to say, okay, now we can intervene. This is why even when we have these terrorist groups in certain areas, it is complicated to go in or to try to also kill them, because we want, most of the time, it was very complicated for us. We want to consider when we feel that, okay, most of the people goes outside, and we can, as such, try to defeat these terrorist groups in order to protect other civilians. And this is the reason why they, for example, they use chemical weapon in Khan al-Assad, and Syria immediately sent many letters to the Security Council and to the United Nations. You mean proof of by the... Exactly, and they give them all evidence. And the terrorists, they have used this. Yes, and also because at United Nations they have experts dealing with disarmament, and they know, and they request from our side to give them samples. So we provide them with all of evidence and ask the Secretary General, please send the UN mission in order to investigate on Khan al-Assad, which happened on March 2013. 2013 March. This year, March. Yes. Okay. ですね、今言われたのは、ここに来て化学兵器の使用ということなんですが、化学兵器の使用が明らかになって証拠というものが提示されたら、これでもう今までの議論がポーンと飛び越えてですね、さあ今からこの戦争の中に突入していってね、その中に部隊に自分たち入っていくぞと、例えばアメリカにしても他の国にしてもですね、どっちかがやったらば、それは私たちに対してグッドエクスキューズ、大義名分ができたんで取りに入るぞと。だけど、今お話ではですね、シリア政府軍が今年の3月にそのテロリストが使った証拠っていうものをすぐに3月に国連に報告しましたと。で、同時にどういうものが使われたかサンプルもそれも提示しましたと。こういう話聞いてませんよね。我々ね、今初めて聞きました。だからこういうところをね、やっぱり私たちはちゃんと聞かないかんのですけども、要するにその化学兵器を使うということはいきなり人道というものを無視して虐殺するわけだから、これは人間としてあっていけないことっていうことで大義名分が生まれるわけですよ。じゃあこれから積極的に介入してこっちを懲らしめようとかこっちを懲らしめようとかなるわけですけども、シリア政府としていち早く3月の時点でテロリストが使った証拠っていうものを全部集めてで出しましたと。で、どうぞいつでも探しに来てください、それを調査にしてくださいということを言ってましたと。And then when the United Nations accept to come to my country in order to investigate, they said, no, we have other allegations. The United States and the UK
they said no. We have other allegations, and we have evidence that the government did these chemical weapons in other areas. Other areas. Yeah. Oh. So they did this in order to shift to shift the focus of the Secretary General and. Because the Secretary General already agreed to come and to let these expert people dealing with the disarmament to investigate the situation. But,今言われたのは、実は国連の事務総長がシリアの政府側の訴えに同意して、じゃあ調査団を派遣しようと思ってたと。で、突然、アメリカとイギリスが、いやいや、自分たちはね、もっと非難すべき、アリゲーションと非難とかそういう意味です。訴えですね、公に訴えること、控訴って言いますね。その控訴するものがあるんだと。それはあなたの国は他のところでやったよねと。そういうことを言い出したんだと。いや、他の地域で政府側がそのケミカルウェポンというものを、化学兵器というものを使い始めたんだと。そっちの方が今問題になってるよっていうことで、問題をすり替えちゃったということを言われてますね。Okay. So we were also at that time very afraid to do the same also scenario as they did in Iraq, because they use it as such, and the discussion took like 5 months, and then they came in August in order to investigate on these 3 areas. 今ですね、実はイラクの、イラク転覆しましたね、大量破壊兵器があったということで攻めましたね。だけど同じような今シナリオにね、十数にはまりつつあるような気がしてなりませんと。で、そういうことをね、で自分たちは危惧しています。Okay? And when they came on 19th of August, and in 21st of August, our government was working with them in order to let them investigate on these 3 areas. However, as a sudden, they immediately announced there is a use of chemical weapons, and the government used or did this attack. Delegation is a United Nations delegation? No, America. It has happened. Yeah, it has happened. There is an attack on in Al-Ghouta on 21st. They start to work on in our area and our territories on 19th of August. So immediately after 2 days, something happened, and they immediately say, in fact, people are dying, and we saw them, but they immediately accuse the government, and they 今のはアメリカとか他の UK なんかが他の3カ所といったところね、そこを調査に今年の8月19日から21日まで入ったんですって。で調査しているときにそこで彼らはまた戦争を仕掛けてたんだということですね。And they ask our government to let them have access to this place. So they forget about the other 3 places, and their focus was only for this place. If they use chemical weapon or not. Different place. This is different. This is Al-Ghouta. The whole world now speak about this place. So who attacked this? America? America, USA. Supported? This is the terrorist group. We are full confidence this is the terrorist group, and we accept the UN investigation people to come to these places and investigate on this case. 3カ所の調査を国連の調査団がやってる時にある1カ所にテロリストに騒がせて、でそこでいろんなものを起こさせたと。でそれが今話題になってて、いやこれはセブンがやったんだということに仕上げられたっていうことですね。それが今話題になっているところなんですけども。Okay? So they kept saying that no, this is
did by the government. By government, yes. Can you imagine how can we wait till UN inspectors are in our territories and then do such, and it is very close, you know, Ghouta, it is only few meters far away from our foreign ministry, our prime minister, and also the place of prime minister, as well as from the president's place. It is, you know, it is like only meters. It is not. Yeah, it is like I don't know if it is like 2 kilometers. Maybe something like this. Surrounding area. It is not far away. What I want to say, how come the government did such attack? 実はですね、シリア政府は国連調査団を首を長くして待ってましたと。で、その3カ所のところをね、調査している最中に、実は大統領とか首相だとか、今のコアの人たちですよね、政府の人たちが、住んでる近くでそういうことを起こさせたんだと。で、それで今また今までやってたこちら調査していることが台無しになってしまって、逆に自分たちが仕掛けたように言われてそうなってしまったんだと。It is not only, yeah, it is not only to embarrass our government on this situation, but they also, because our government at this time achieved very progress in defeating the terrorist groups. The terrorist groups, they are actually on the rural area. In the countryside, you know, but when the UN members were inside, they know that the government maybe will be they think that the government will not defeat them strongly because the UN inside. But at that time they start to throw rockets and so many also bombs to the city, to the center of the city. So our military, the Syrian Arab military, try to also defeat them and fight them strongly because they start to be inside the center. ですね、今の話はあれですね、敵対軍っていうのは実は地方に住んでますと。で、都市の中はっていうのは非常にその成分が強いんですね。だからあんまりね本気になってやんなくても弱いから敵が。ところが今回は、他の国の軍隊が入って一緒になってやってるから本気で起こったんだと。で本気で戦ってガーッとやったもんだから相当な被害が出てしまったんだと。それでああいう騒ぎになったんだけども、本来ならば自分のその身内だけが住んでる地域だし、で、敵対する軍はあまりいないし弱いからね、そんなにやんないんだけど、向こうがロケット弾とか何とかたくさん撃ってきたから仕方なくて本気で受けて戦いましたと。So this is why actually they give such material to the terrorist groups in order to use it and accuse immediately our government by doing so. 敵側にね、そういったロケットだとか、いろんな武器を与えてですね、で同時に戦争をしたと同時に、国際的に、シリア政府軍の方を非難する発表を出したりをしてるんですと。思ったもんじゃないですと。And the U.S. right now, as you know, even they don't want to wait because they know what they are doing and because they know that the government assured and will never use such chemical weapon against its people. So they immediately start to do a political as well as a media campaign accusing the government and saying this is a red line and we should give a lesson to the government. Exactly, and in order not to let them do it again. アメリカ軍は、化学兵器を使ったねひどい連中であると、もう目に物を言わせてやらないとダメだと。
だからそのレッドラインというかね、そういうものを超えた段階でもう、とにかく強引に介入してですね、止めさせなきゃいけないと。だから強力な手段を使ってでもやってしまえというふうなことで、メディアキャンペーンも張るし、実際の攻撃はするし、無視するし、騙すしということの連続を、行ってて、非常に腹立つねということですね。And immediately they start to speak about military action against Syria. So the Secretary General also feels that he Secretary General of which country? The United Nations? The United Nations. He immediately called on the UN investigations group, asked them to come back in order to look at the results and their findings. And they did not continue their job. Even we give them also more free places, telling them that these terrorist groups already use this chemical weapon against our military people, the military of the government. And we let them also visit the hospitals where some of our military people also were inhaled this sarin gas, and they are right now in the hospital. The one which in Ghouta also. Already some victims. But anyway, the Secretary General of the United Nations, he is also trying again to send the people. Later on, he promised our foreign minister call him and ask him that he wants to have the comprehensive results, not to partial results. So we still have 3 more places. They should investigate and to have but the Secretary General of the United Nations promised our foreign minister, and he told him that after they finish this work of Ghouta, they will come back and continue their work. 今そういう街中でね、大戦争がしたんですけど、それが収まったら国連の事務総長がシリアの外務大臣に対して電話でも確約したんですけども、先ほどの3カ所の場所だとか、今の戦争の場所、そういうところで証拠を見つけたり、で証拠も集めるのもちゃんとやってくれと、一部分じゃなくてね、パーシャルなものじゃなくて、完璧な証拠っていうものを準備するように頑張ってほしいと。でそれをベースにしてね、判断をまた国連の場でね、持ち上げたいと。で、非常に事務総長はサポーティブで、それで、the Secretary General is very supportive to your countries to send now. First of all, the Secretary General immediately when he starts his speech with our foreign minister, he thanks him about my government's full cooperation with this team, UN team. 国連事務総長はですね、外務大臣に非常にありがとう、感謝の念を表したと。それはシリア政府が非常に協力的でね、国連に対していろんな証拠をどんどん提出するというところがあったんで、国連事務総長は非常に感謝したそうですよ。ちゃんと証拠も出して、自分の方から出してやってるんで、そういう意味ではフェアであるということで、それでね、一生懸命国連の事務総長の方でも、なんとかね、平和に解決するように持っていこうとしているようですね。However, the United States, they don't want actually right now, they also ignore all our efforts, and they said they distribute a report from their intelligence people. They said this report, because of the result of this report, we will do a military action against で今アメリカがやろうとしていることは、今言った国連の部分での活動だとか調査固めとかいうものを全部無視して、自分たちが自分たちの情報源、インテリジェンスの連中から、2人ですね、集めたレポートっていうベースにして、ほら使ってるじゃないかっていうことを示して、それで、実際のそのアクション、ミリタリーアクション
軍事行動を起こそうとしてるんだと、アメリカは今はね。They want to attack Syria military, but because this is, if you remember, the third pillar of the responsibility to protect. But the condition of the responsibility to protect is they allow such military acts in case there is a decision from the Security Council to do such attack. そういうことがあってもですね、国連の安保理事会がですね、認まれば、いろんな軍事行動をね、起こせるんですね。で、それをそういうことでやる方法、ある一定度以上の限度を超えた場合にはそういうアクションを取ってもいいと。ただ国連の安保理でもってその判断がきちんと出さなきゃいけないんだけど、今のところそうなってませんけどね。Yes. Because for them, they think that when our case comes to the Security Council, Russia, China will not accept to vote on this one. So, but the fact is, Russia and China, because they don't want to let such concepts, to change the purposes and the principles of the United Nations, which concentrate on to respect the sovereignty of the state, to respect the sovereignty of the state, to not interfere in internal affairs, because for Russia and China, for example, this is not the case which should be act in a military way. No evidence. Even if you read the U.S. report, it is nothing. It has no credible information. This information from media, they are accusing the government because the government did not allow full access to UN experts. However, they have, and the government who asked them to come and investigate of this. But it is all allegation of US reports actually. 今ですね、ソ連とそれからロシアとね、中国がそれに対して認めないだろうと、拒否権出したろうと。でそれは両方2つの国が言ってるのは、今の状態ではそういう軍事行動を起こさせる要件は整ってないと。なぜならばシリア政府の方からね、証拠を出したり調べてくれと言ったり、そういう状態のことをやってるから、これ以上はそれで否定されるべきであるし、戦争状態になってないと。で、逸脱した非常にね、独占、なんていうんだろうな、非常にその傲慢なね、やり方で、今の政権が全部無視してやるんだったら問題だけど、そうじゃなくて、証拠を出しながらね、調べてくれって言ってる間は、そういう判断はなされないだろうと。ただ、アメリカも、他の国もね、それを無視して、自分たちを証拠固めしてね、それでもうやってしまおうという強硬手段をね、取ろうとしていますけれどもと。Okay? And because the United States do not have this concrete evidence, and this is the reason why now they want to do this campaign in order to let other countries to support them to do military actions without approval from the Security Council. それで今アメリカ軍がいろんな証拠固めやるんだけども、その具体的なコンクリートっていうのは具体的なっていう意味ですね。具体的な証拠っていうものを出せないから仕方なく、いろんな仲間の国、日本も含まれてますけど、仲間の国を募ってね、そうだけどももうやろうよっていうようなね、結論無理的な行動を起こすようなその大義名分をね、仲間とのにうまく醸成していきながらね、そっちの方に持っていきつつあるんだと。And this is the reason why certain countries do not accept to follow the U.S. to do military actions without the approval of the Security Council, because they don't want also to repeat what's already done in Iraq
in Libya and other countries, you know, Vietnam and so many countries, they don't want to repeat such crisis. 今世の中的にも彼らシリアの人たちも言ってますけども、証拠なかって大量破壊兵器の証拠がなくて攻撃してしまったという過去のね、人類としての恥、それからリビアもそうでしたと、ベトナムでもそうでしたと、その過ちを二度と繰り返さないためにもやっぱりちゃんとしたね形になった今の体制を壊さずにですね守っていくべきじゃないだろうかということですね。Okay. Thank you. And this is actually why also, if you notice, the United Kingdom, you know, United Kingdom. This is why the Congress denied to follow the United States, and this is also Germany why they don't want. They want to deal with the humanitarian consequences and not to do any military action. And also they want to have a political solution, not to have a military action. And because of that now, actually, also you notice yesterday, for example, also the meeting, 20G meeting, the Obama was putting pressure and trying. Syria is not among the agenda of this group. However, the Syria dominates the whole of their work, the whole agenda. And it was only lobbying in order to have more support to the United States. G20 今行われてますけども、本来 G20 では他の経済問題ですよね。で、それをアメリカは意図的に全部そのシリア問題一色にしてしまったと。で、イギリスはそういう証拠がないということで、議会が大反対したからもう選ばなかったですね。で、ドイツも絶対こういうものに入っていかないと。おかしいということを結論付けているわけで、そういうね、国際舞台の場で、そこまで来てるわけですね。これは私たちも見ていますけども、シリアの言い分というのが、私もこれだけはっきり聞いたのは初めてでしたけど、そういうことがなされたということがあったようですね。Okay? Nobody actually convinced of these information which is on the U.S. report. And this is also, if you notice, even Obama was hesitated, and he has no power to do such acts without the approval of other countries. And so he immediately say, okay, I will postpone it till to have the approval of the Congress. No, the Congress. Now the U.S. Congress. Upper house, okay, but lower house. Because, you know, he wants like to gain time. Maybe he can convince other countries. If you notice now, he is also approached Japan, for example, you see. So he wants to have time and also to in order to convince even his people and also the Congress and 米国議会、上院と下院がありますけれども、上院の方は OK してみたいなことを言ってますけれども、下院のね、コンセンサスを得られないんじゃないだろうかと。で、オバマさんのやり方っていうのは G20 の場で行ってね、仲間を募ったり、逆にその仲間できたぞっていうことを本国に言って議会の人たちに話をしたり、あちこちこうやりながらね、コンセンサスを得ていこうということをやってるけども、なかなか難しいところあるみたいですねと。Okay? And this is the reason why we are really in very critical time. We are actually prepared. We are a very peaceful country. However, you can't expect that if anyone also attacks us, not to defend our country and not to protect our people and not to allow anyone also try to defeat to defeat our people.
今の世の中ね、自分たちは自分たちを攻めてきたり、自分たちをね、殺害しようとしている人に対しては断固としてね、完全防御をやるように自分たちはもう決めていますと。で、本当にシリアっていう国はね、アレッポの石鹸ってありますよね、有名なアレッポソープ。I used to for a long time。ずっと私も長いことアレッポの石鹸使ってるんですけど、非常に香りが良くてね、平和な街ですよね。そういうような状態になっているのは非常に本当にお気の毒だと思いますけどね。Okay. And I should. It is also to keep our territorial integrity. It is like we, of course, we are ready, and we will also respond and to such attack if it is happened. But what I want also to add that you should also think about the main reason behind the USA policy. The biggest alliance of the US is Israel, and because Israel in our area, and because for Israel, Syria is a very difficult number. Yeah. So they want to do such military acts in order to weaken our defense, to be unable or to not to constitute any threat to Israel. 今まで話したのとちょっと今度はね、物の考え方っていうか視点が変わったことを話されてるんですけども、今まではそういういきさつを話しましたと、何が起きたかと。で、今度はその今回の元々のその紛争の戦争の背景にあるものを考えてくださいと。それはアメリカとイスラエルはイスラエルとシリアっていうのは権威の中で昔からね、お互いの敵国であるから、でイスラエルとしてはシリアが弱まるように話を持っていったり、手を打っていったり、行動を起こして、全ての布石を打っていってますと。で、アメリカもそうですと。だからそこら辺のね、背景で何があるかっていうこともね、皆さんは真剣に考えてほしいんだと。Okay. And I should speak also the reason behind certain European countries do not want to follow U.S. policy because they notice and they discover the failure of responsibility to protect. If, for example, what happened in Libya, to study the case of Libya, when they defeat and they use this responsibility to protect, and they defeat the system, Gaddafi system, what happened after that? These mercenaries, these mutamarridun, rebels, who can control them after that? And even the responsibility to protect, it deals only with protection of civilians, but it has no law concept. So nobody can, this is what they face, nobody can not only control, but to hold those who committed the crimes accountable. I see. Because there is no law control this concept. リビアのケースなんですけどね、そのカダフィが転覆した後、法律的なものがあんまりないし、誰がコントロールしているか分かんないとか、じゃあ、その時にいろんな悪いことした人もそのままのさばって生きてるし、誰もうまく統治ができてないと、こういうことも考えてほしいと。だから、やっつける、転覆させるっていうことと、その後どうするかと、責任ね、自分たち自身を守る、国を守る責任だとか、お互いに国を作っていく責任だとか、うまく統一国家に持っていくための責任っていうのがね、そういうのがあるんですと。それが全く全うされてないんじゃないかと。だから、転覆すればいいっていうもんじゃないっていうことですね。And after the government fell, they have, of course, weapons. They have weapons, swords, and nobody can control this. No. And Syria, one of the countries
the first country who affected by these weapons, because most of these terrorist groups, they were fighting in Libya, immediately come to Syria, having all of so many of these weapons and fighting our people with these weapons. でリビアが崩壊した後ですね、そこにいたテロリストたちはすぐにシリアにやってきたと。で、その武器を持ったままやってきて、それで政府に対して、アラブの春とか、いろんなことをジャスミン革命とかいうことで政府に対して発砲して戦争を仕掛けてきたと。だから一番最初の犠牲者っていうのがリビアの春の後ですね、戦争の後来てしまって戦争を仕掛けられて今日に至っているということですね。Okay. And also they discovered, like Afghanistan case, they discovered because there was no concrete aim and they have no strategy after they defeat the government. What should they do? So they are like rethinking about our case. If they defeat the Syrian government, what happened after that? You will find these terrorist groups controlling my country. Who can defeat them? You see, it is easier for them now to think about maybe we can defeat the Syrian government, but what about after defeating the Syrian government, if all of this power on the hands of these terrorist groups? アフガニスタンの、ケースなんですけどね、アフガニスタンの政府を転覆させた後で、明確な目標だとか、国をどのように持っていきたいのかとか、どのような組織を作っていく、社会を作っていくというね、明確なミッションとか目標っていうのはなかったもんだから、ぐちゃぐちゃになっちゃって、テロリストたちが蹂躙していったと。で、多分、このままいくと、例えばシリア政府がですね、転覆させられた後、どのようにして、平和なね、国づくり、それから統治する、それからしっかりとね、いろんな暴力に対して対抗していくんだとか、そういったものを、明確なものがない限り、もう、また、テロリストが横行する。今度は軍事割拠でお互いに戦争がぐちゃぐちゃになってしまう。ソマリア、一時のソマリアみたいにね、なっていくだろうと、ライカソマリア、ね、そういうことになっていくだろうから、転覆ということと、それからその後はどうなるかということについても、皆さんぜひね、真剣に考えてほしいと。Because they know 100% that most of the terrorist groups right now in Syria. Because they know, they support them and they send them to my area and they armed them. 今ね、世界の 80% か 90% のテロリストの一部は、それぞれいろんなグループがあるんですけど、みんなほとんどが今シリアに集まっていると。それはシリアに行くと、いろんなところからお金をもらえたり、武器をもらえたり、自分たちが強くなって、